kekakaming one mil. Mayap a yabak pu kekayu ngan, magrosaryu tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya ban sa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pigunaman tala ring misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, dalalung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, O Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming aping apangintuliran ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Jen. Jen. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Pamuklat a panalangin. O mayupaya at mapamakalulung Dios. O mayupaya at mapamakalulung Dios, a minye kekami, ba mi yang igalang king larawan na ning kabanal-banalan mung Indu, lalam ning makapasubaling lagyu ning alang anggang saup. Malugud mung pagkalam king busal na ning miyayaliwang kapalyarian, kabang bie, ing mipanlualu kami king alang angga nang pamanampun niti, niti mu ring kapilan man e mimusingan a Birhen Maria. Ba ming apangaintuliran a bangnan itang kalam ning alang angga mung pamanatbus. Ikang mabie at magari, kambe ning Dios Ibpa, at ning Dios Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Ya nasa. Kasiam a aldo. Ing kamatayan ya, ing kapupusan ning bie tala keti sulip. Kamate tamu, damat tang munye kuenta king Dios, king mabilug tang kabiayan, king penandit ning kamatayan, karin manulimpakan ing kekatang alang angga, metung a alang anggang kawanan, kareng banua, kambe ning Dios, mangga king mangga, king mangga, o metung a alang anggang dusa, kambe ning demonyu, kareng king impyernu, mangga king mangga. Katunayan, ing ingkas nang Santo Tomas de Aquino, ing maragul diling bage king bie ya, ing mete, metung a mayap a kamatayan. E makagyu kekatamu, ing ngeni, mayap tamu, o king metung a dake ning kekatang bie. Dapat tang manatili king grasya ning Dios, angga king oras ning kamatayan. Iti ya ing lisyun a tiru nang kekatamu ning Ginu tamu. Inyang sadya nang itang manatili king kayapan angga king kapupusan. Iti ya ing miligtas. Magtapat ka angga king kamatayan, sasabian na kekatamu, at ibie ka keka ing korona ning bie. Ing metung a mayap a kamatayan, at ing grasya na ning tauling pamanatili king kayapan, a pakikuanan mu king pane manatiling pamanalangin kang Maria, ing indu tamu ning alang anggang saup, ing tapat tamu king pamiparangal at pamanyuyu keya kabang bie. Kabang bie ya ing pagtalayampun tamu king oras ning kamatayan. Babo ning sabla, dapat tayang tungyan ing rosaryo aldo-aldo, nini man e na tungyan dinang saup king oras ning kamatayan nung aldo-aldo kabang bie na tutungnayan na ing Santa Mariang Indu ning Dios. Panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi, ya nasa. Aliwa naman keta, nung atin tang daptan, bang aluguran na kata ning Ginu, at apakirasan tamu para kekatamu ing metung a mayap a kamatayan, yapin ing tapat nang manalangin para kareng mamamate. Dapat nang papagpakasakit para karing mamamate. Dapat lang magobra para karing mamamate. Ngeni, kailangan de ing saup tamu, bukas, matawili nang tutu. Ala nang aliwa pang dapat a tutung mal king kasantu-santusan a pusu nang Jesus at Maria kesa kanya. Ala nang aliwa pang misnang dagul a malugud a dapat. Ngana San Alfonso, kesa keng entabayanan mu ning mamamate. Marapnong agad king metung a Dios ning hustisya, nung e talasopan ding kaladua ra, malyaring mawala la mangga king mangga. Makananu ta lang antabayanan? Mumuna at matimbang dili, dapat tayang dakitan ing pari nung pari, ing ninu ya mang mabina ya. Nung magpabaya ta kaniti, metung a gawang kakulangan king lugud king parang tau, ing pari, dapat yang mayaus. Agyang bayu ing mediko, sarili ing pari mu, ing makapulis king kaladua king maulaga nang dayang Jesus, ngening babie no ring sakramento ning penitensya, pamakinabang, at auling pangalanyan nang alang pari. Panikwanan taya, nung ing mamamate tungnan ne ulit-ulit ing acto de contrición o pamaglungkut king tapat a kasalanan. Gamitan tala reting amanu, O Dios ko, palisintan da ka pu, panamdaman kung mikasala ku lawan keka, pablasang tutu kang maganaka, at mangaintulid ka king sablang lugud ku, e na ku pu miyuman mikasala. 35. Panalangin. O Indu ning alang anggang saup, lawan mu ku, metung a musmus a palpikasalang dururup keka. Keka ke magsakdal ampon manalig. O Indu ning pakalulu, malunus ka kaku. Balu kung ding sabla, ausan da kang santungan at panenayan ding makasalanan. Uli nita, maging santungan at panenayan da ka sa. Saupan mu ku, uyab ning lugud ning Ginung Jesucristo. Yabut me ing gamat mu kaku, pablasang panibalat tatagulaling ku ing kakung sarili, antimong dati la mung talasuyu. Pupudyan ke at pasalamatan ing Dios, uling ing keyang pakalulu, binye na kaku ing katiwalan keka, a paniwalan kung pangaku ning alang angga kung pangaligtas, a maralas kung milabas. Menabu kung makalunus-lunus, pauli na ning e ku pamagsakdal keka. Balu kung saupan mu ku nung magpanibala ku keka. Balu ku king kekang saup magwagi ku. Inya e malyaring e ku maus keka, kabud mibili ku king panganib at uyab na mipahamak ya ing kakung kaladua. Iti pin ya ing kalam a yaduan ku keka, at paganmuan mu ku king anggang kagiwan ku, king panikuanan mu sa para kaku, king pamanaligwat ning impyernu, kapilan man sa makapagsakdal ku keka, ban igkas ku. O Maria, saupan mu ku, Indu ning alang anggang saup, e mu pu paintulutan ing mawala ya kaku ing kakung Dios. Kayadwanan, mitalaga ka, o Indu, bang maging santungan mi. Metung a talasaup king kalipitan mi at lungkut. O Indu ning alang anggang saup, pakikuanan mu para kaku, king maligaya mung anak, ing kalam a yaduan ku keka ngeni. O Mariang kalinis-linisan, o Mariang kayumu-yumuan, pakiramdaman mu ing dalangin ku at ibie mu ing kakung kayadwanan, ika pu misnakang kalinis, aku, mitmu kung kasalanan. E ku sukat marap keka, dapot, balu kung ikang indu ku, a mitmung lunus at lugud kanaku. O Indu ning alang anggang saup, e la pabilang ding taung dururup king malmung larawan, at aduan da ngan ing kekang pakalulu, ding sablang pupudyan da kang antimong alang kablang saup ding musmus. Ding sabla, panamdaman da ngan ing babie nang kayap ning lugud mung Indu king ganap a katiwalan. Uli nita, aku, kekang anak, dururup ku keka ngeni, bang pagamuan mu ku kekang pakiramdaman mu ing dalangin ku at panikuanan mu para kaku, king maligaya mung anak, ing kalam a yaduan ku ngeni keka. Pakikuanan mu naman para kaku, kalugud-lugud kung Indu, ing grasyang alupan da ka sa at magagari ku keka, king pamanyapat karing birtud ning kasalpantayanan, kalinisan, lugud parang tau, at lubus a mapamintu king kaburian ning Dios. O Indu ning alang anggang saup, ika sa maging talayampun ku king bie, tairan mu ku't banten king panganib. Ituntun mu ku king kagutgutan, idala mu ku king daklat ning kabanalan, at antabayanan mu ku king oras ning kamatayan. Ban king kapamilatan mu, mipunta ku kang Jesus, at kambe mu, pagkawasa ku keya, pudyan ke, at palsintan kapilan man, kareng banua yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king kapasalamatan ding balayan ning Mayap a Pastul, antimurin pu ring kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Ganda, Imelda Pamintuan, kambe da pu ding karelang pamilya. Special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Augusto Pineda, Maria Norin Mendoza, Mr. and Mrs. Fidel Goson, Edilberto Garcia, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin pu ring kapasalamatan da ring Apostolado ning Panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Net Dimalanta, Melania Nakpil, Rita Luge, Yolanda Nakpil, Luz Angeles, Ramona Cortez, Celia Rivera, Merly Luzon, Caridad David, Gloria Gutierrez, Leila Batak, kambe ra pu ring karelang familia. Anti mu rin king special intention na Mister Richard Gomez. Para king birthday nang Jert Supnet, para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Connie king kayang first death anniversary, Loretta king kayang 40 days, anti mu rin karing kaladua ra ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Virgilio, Jaime, Elmer, Joselito, Francis, Juanita, Segundina, Javier. Talakad tamu pu. Antipona. Ing Ginu ya ing sikanan na ning keyang balen, ya ing maglualu at magligtas king taung keyang kaluguran. Ginu, iligtas me ing balen mu, bendisyunan me iting bandi mu, ika sa ing karelang pastul, ban karela lingun kapilan. Mic test. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, makatipun tamu kaniting banal a Eukaristia para king kekatang kapagsadyan king kafiesta na ning kekatang pagdebosyun, ing Indu ning Alang Anggang Saup, kaniting katlu nang aldo ning Triduum Mass. Kambe ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, idaun taya iting banal a misa. Batangan pu maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Alang Anggang Saup, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kabang makalukluk ya i Abraham, lele na ning pasbul ning keyang tolda, pepakit ya ing Ginu kang Abraham, lele da ring sagradung dutung karin Mamre. Kapali-palian ning aldo kanita, mipatalanga ya at ikit na la ring atlung lalaking makatalakad arapan na. Panakit na karela, milayi ya ibat king pasbul ning tolda na, ban alang pugayan. Dinuku ya angga king gabun. Ngana, Ginu, ipakisabi kung mayap king e ya sana lalampasan ining kekong alipan. Pabustan yung pagdala ra kayung danum, ban ayos yu reng bitis yu, at kaybat magpainawa kayu lalam niting dutung. Ngening mipaindalan kayu keni kanaku, ipaintulut yung ipadala ra ko ditak mung pamangan, ban mibawi ko sikanan. Kaybat isindu yu na ing pamaglakbe yu. O sige, ika ing bala, ngarang mekibat. Memalagwa yang linub king tolda i Abraham at ngana kang Sara, "Malagwa ka, kuma kang 30 takal a arina at gawa kang tinape." Minta ya karing sese nang animal at kinangwa yang metung karing masanting a baka, at pepalutu neng agad king keyang alipan. Kaybat kinangwa yang keso at gatas, dela na iti at ing pepalutu nang baka at inapag na arapan da reng bisita. Pigsilbian na la kabang mamangan la lalam ning dutung. Mengan la at kaybat ngara keya, "Nukarin ya i Sara a asawa mu?" Pekibat na, "Atyu kilub ning tolda." Ngana pa ning metung kareng bisita, "Datang kung pasibayu king panaun ning pamananam, at ing asawa mu mikayanak neng lalaki kanita." Makiramdam ya pala i Sara ketang lele na ning pasbul ning tolda, kagulutan nang Abraham. Matua na la di Abraham at Sara, at i Sara e ne man mamanaun. Meili ya king sarili na i Sara. Ngana, "Ngening mistula na kung matua, at ing asawa ku naman matua ne. Balu ku pa kaya ing tula ning laman?" Nganang mengutang ning Ginu kang Abraham, "Bakit meili ya i Sara at mangutang nung makapanganak ya pang samantalang matua ne? Ating waring bageng e na arapat ning Ginu. Potang balikan da ka king panaun ning pamamananam, mikayanak neng lalaki i Sara." Lingad nang Sara ing meili ya uling mitakutan ya. "E ku meili," nganang sinabi. Dapot sinabi na, "E na ka maglaram, meili ka." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pepakit na ing Ginu ing keyang pakalulu. Pepakit ning Ginu ing keyang pakalulu. Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung talapagligtas. Pepakit ning Ginu ing keyang pakalulu. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau. Pauli ning mangaragul a bage, depatan na kanaku ning mayupayang Dios, banal ya ing lagyu na. Pepakit ning Ginu ing keyang pakalulu. Kalunusan no ring makitakut keya, karing sablang mitutuking lahi. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakuan na lang alang dala ra deng mibandi. Pepakit ning Ginu ing keyang pakalulu. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakitanan neng pakalulu i Abraham ampo ding sablang lahi na. Pepakit ning Ginu ing keyang pakalulu. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. I Kristong Jesus a kekang tagapagligtas, leko ne ing upaya ning kamatayan at pepakilala ne ing bie nang alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalub nang Jesus karin Capernaum, linapit ya keya ing metung a kapitan da ring sundalung Romano, at nganang minyawad saup keya, "Ing alipan ku, Ginu, paralitiku ya. Makarate ya keta bale, at magkasakit ya." Sinabi nang Jesus keya, "Puntalan ke, ba keng uluan." "Ali pu," nganang tinutul ning kapitan, "e ku pu karapat-dapat tanggap kekayu king kakung pibale-bale. Sabian yu namu pu ing amanu, at mipalda ne ing alipan ku. Pablasang aku man tau kung makalalam a upaya karing aliwa, at atin ku naman sasakupan a sundalus. Nung sabian ku king metung, 'Munta ka karin,' munta ya. At king aliwa, 'Me keni,' lumapit ya. At nung iutus ku king kakung alipan, 'Daptan mu iti,' daptan na." Mengapamulala ya i Jesus inyang dimdam na iti, ngana karetang taung tuki-tuki keya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, e ku pa ikit kenu man king Israel ing anti kaniting kasalpantayanan. Tandanan yu, dakal lang datang ibat king aslagan at ibat king albugan, at makisulu la kang Abraham, Isaac, at Jacob king kayarian ning banua. Dapot karing anak ning Israel, dakal la ring miyugse king karalumduman king lual. Nung nukarin la ta ing tangis at ngitngit ding ipan." At nganang Jesus king kapitan, "Muli na ka. Marapat ing kekang aduan agpang king kapaniwalan mu." Kanita mu rin ing alipan ning kapitan, kinayap ya. Minta ya i Jesus king bale nang Pedro, karin disnan neng makakera ing katuangan nang Pedro uling malagnat ya. Tela ne gamat Jesus ing matuang babai. Kanita mu rin, likwan ne ning lagnat. Mibangun ya at migsilbi karela. Inyang mebengi na, dela do ring tau kang Jesus ding dakal a alipanan ding demonyu. King metung mung amanu, apapalwalan no ring mangarok a espiritu, at pepakayapan no ring sablang ating sakit. Gewa na iti ban matupad ing ula ning propeta Isaias. Kinua no ring kapanandaman tamu, at dela na ing sabla tamung sakit. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Baluan yu pu nung bakit ing paring mataba neng kai lilimitahan no reng misa na, o kaya nung bakit nanung koneksyun na niti king keyang pamag-diet ampong exercise. Bakit ngayu? Kasi pu, maragul ya. Anya pin ngeni, potang magmisa ya, metung pu keng kakapagal ku, e man ing magsalita. Yang pati nga pun kung magsalita, malyari ku. E man pu itang oras, gugugulan ku nung pilan lang oras deta. Ing pekamasakit pu ya pin ing talakad. O ita pu ing pekamasakit, ne pu, itang nung atlu ka misa, atlu kang oras makatalakad. Nya nung anam ka misa, anam kang oras makatalakad. Ngeni, nung mabayat ka pang anti kaniti, aro Diyos ku, lalu dodoble ing effort para talakad. Ung yan pung ikayu e, neng kai datang ketang oras potang malambat na ka makatalakad, matumikal ka, nga tamu. Anya pin pu, dening kekatamung amanu tungkul king pamanalakad, e mu pu itang posture ya. Nune neng kai atin tamung sasabian a amanung talakaran da ka. Manalakaran ku para keka. Keng Tagalog pu, masusanding ya, panindigan da ka, tindig. Bat ya naman ken amanung talakad. Obat pu kwentu ku kekayu reni. Maralas pu kasi potang ing Ginu, pakayap ya kareng masakit, e ku balu nung pane apansinan ye, mibangun ka, ngana, talakad ka, ngana kaya, ligpit me ing kekang pagkeran at talakad ka, muli na ka keta kekayu. Balamu mu ing sasabian na naman kening Ebanghelyung dimdam tamu, makanyan mu naman. Makabangun ne, tinalakad ne ing kekang alipan, ngana kening senturyon. At kaybat ing kayang katuangan nang Simon Pedro, makanini ya namang pepakayap. Mibangun ya, ngana, telakad ne, binangun ne, at likwan ne ning lagnat. Kaluguran kung kapatad, oyni pu siguru ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Ngaku pin kekayu napun, ketang kadua nang aldo ning Triduum, He is never tired of touching us, ngaku. E pu papagal para tagkilan na katamu at pakayapan na katamu. But it does not end there. E ya pu mapupus karin a itamu kinayap tamu, mibangun tamu. Nune, ing pakibat na ning kinayap, ya pin ing talakad ya. Nanu ing buri nang sabian? Kikilalanan ne itang pepakayap kaya. Na balamu mu ing sasabian na panalakaran ka kang Kristo, manalakaran ka at manindigan ka king Apung Ginu. Na ngeni pepakayap na ka, kaya na ka, at agyu meng talakaran king nanu pa man. Kadua, akit tamu mu naman pu keni, ing pamibangun, ya pin pu itang mibayu ka pamibie-bie. E wari pu kapanwalan ketang panaun ning Ginu tang Jesucristo, illness is associated with sin. Ing pung karamdaman, ing sakit, atin yang maragul a kebaluan king kasalanan. Anya pin detang masakit ketang panaun a ita, antimo itang napun a ketongin, considered yang makasalanan. Anya pin, nung ika ngeni kinayap ka at pepakayap na ka ning Apung Ginu, talakad ka, mibangun ka ibat ketang kekang kamalian, ibat ketang kekang kasalanan, at ngening mipalda na ka, mibie-bie ka king kayapan, mibie-bie ka king kabanalan. O iting pamanalakad a amanwa na ning Apung Ginu, mibangun ka ibat king kasalanan mu, king kadewakan mu, at mibie-bie ka king kayapan na ning pepakayap keka, ning kabanalan na ning pepakayap keka. At katataulian, akit taya pu kening ebanghelyu, kaybat neng pepakayap ing katuangan nang Simon Pedro, tinalakad ya. Pero ya kabud tinalakad at mibangun, migsilbi ya karela. And that is also the challenge kekatamu, metung a pakibat kekatamu. Kaybat tang kinayap, tangalan ya ing Apung Ginu, talakaran ya, mibangun tamu karetang kekatang kamalian at kasalanan, pero ing katataulian magsilbi tamu keng Apung Ginu at kareng kapara tamung tau. Kaluguran kung kapatad, e ku balu nung apansinan ye, ining kekatamung ebanghelyu ngeni, maralas tayang pakibat keng misa, bayu taya tanggapan ing Ginung Jesus king komunyon, king Eukaristia. E wari ngana ning Ginu, puntalan ke ing alipan mu, ngana keng senturyon. Ali na kayu pu, ngana, e ku karapat-dapat tanggap kekayu. I am not worthy to receive you under my roof, but only say the word, and I shall be healed. E ku karapat-dapat tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Potang tanggapan taya ing Ginu keng Eukaristia, dakal a bage kakayap kekatamu. At potang kaybat na ning misa, sabian ning paring mataba, ume na kayu king kapayapan. What does it mean? Potang kalwal mu keng pisamban, agyu meng talakaran ing Apung Ginu. Nanu man ita, talakaran mu ing keyang turu at aral kekatamu. Mibangun ka, nanu man ing kamalian at kasalanan at dewakan atyu keka, uling tinggap mu ne ing Apung Ginu. At king katataulian, ume ka king kapayapan, nganang sasabi, mibie-bie ka king kayapan at ganaka, at magsilbi ka karing kapara mung tau, Antimong ya naman sinilbian ing Apung Ginu. Anya pin o ini pala, potang pepakayap na ka ning Apung Ginu, malalakaran ka, talakad ka, karakal na buring sabian nitang mibangun ka, talakad ka, talakaran ing Ginung Jesus a pepakayap, mibangun king pamikasala at dewakan, mibangun, sumuyu, at magsilbi karing aliwa. Amen. Kaluguran kung kapatad, aduan tamu king Ginu ing dinan na katamung sapat a kasalpantayanan, kalupa na ning king kapitan, a katapatan magsilbi, a kalupa ning king katuangan nang Pedro, ngatangan pung manalangin, Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Para king Santa Iglesia, matampa na sanang agamit ing upayang pigkatiwala nang Kristo keya, bang aparas ne ing mayap nang balita ning Ginu anggana karing mangarayung lugal, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Para karing pamuntuk ning balen, ganakan da sana king upaya ra mamahala, binye na ning Ginu karela, para king ikakayap ding karelang memalen. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Para karing paralitiku, ding bulag, ding pile, at ding sablang daralan kapagsubukan. Manakit la sanang taung mitmung kayapan at kasalpantayanan, a malyari rang apanaligan lumingap karela, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Para kekatamu ngang makatipun keti, matupad sa kekatamu ing ula ning propeta Isaias, kuanan na ning Ginu ing kekatang kainan at pusanan na ing sabla tang sakit, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, kapamilatan ning upaya mu, saupan mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati mu ke sanang iligtas king pamikasala at ikabus king sablang kaligaligan, ban ing kekaming pamisip amanu at dapat maging kalugud-lugud keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak, tegulaling ne ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan, kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabyus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babaing malabirhen a kekang pinili maging indu ning bugtung mung Anak king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria, meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Antipona. Panuanan na kayu sana ning Ginu, ing linalang king banua at yatu. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mengamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat at takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus ne iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itangan pu, bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, ing Indu ning alang anggang saup. Atukyan mi la sana ring keyang bakas, at masolung miyagum king misteryu ning kekeng kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uling pung Domingo ing kafiesta ning Nuan a Birhen, ita mu pung alas 6, ya pu ing mipagselebran king keyang kafiesta. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.